Halo, halo. Dzisiaj tak propolsko, w każdym wymiarze. Tutaj akurat płonąca, okupowana Warszawa i najnowszy put od CI Games, czyli Enemy Front. Tutaj wielkie podziękowania dla Petera Frytki, który życzył mi konto z grą. I cóż, pierwszy rzut oka, grafika jest więcej niż przyzwoita. Jedyne co mi się nie podoba to potężny HUD, którego przesunąłem trochę na środek, bo w rogu byłby jeszcze większy. Wielki celownik, no i nie ma nóg. No ale oprócz tego są tutaj powstańcy, prawdziwi Polacy, jak widać z wąsem. Tutaj światło inspirowane BF-em najnowszym. No jest to pierwszy raz, kiedy odpalam grę, tak więc mój pierwszy raz i zobaczymy. Wszystkie emocje są na świeżo. Biegną z dźli Niemcy, okupanci Warszawy. My jesteśmy Amerykaninem, tutaj poziom trudności ekspert, jak to zawodowy youtuber, profesjonalny gracz LOLa. Wielkie hitmarkery, nie wiem co to jest za moda na te hitmarkery, ale idzie to wybaczyć. Broń ładnie wymodelowana, całkiem przyzwoicie, brzmi szkoda tylko, że nie ma ustawień FOWa. Albowiem wygląda to jakby bohater miał strasznie krótkie rączki. No ale no, nie wybrzydzajmy. Dobra, tu widzę, że można się strzelać w nieskończoność. Tutaj może jak ktoś jest z Warszawy, to warszawioki może rozpoznają charakterystyczne budowle. No ja tutaj nie znam się na tyle. Na pewno dla mieszkańców Warszawy to będzie ciekawszy smaczek. O, ciekawsze smaczki tutaj pewnie włapię, można przeskakiwać. O, tutaj eksplozja rzuciła mnie na ziemię. Tutaj typowy Janusz. Moja koszulka śmierdzi. Dzięki. Gryzie piórka. Amerykanin, który mówi perfekcyjnie po polsku. Operacja tutaj jest ten. Operacja w otwieranie gulika. Graficznie całkiem. Tekstury niezłej jakości, ładny ogień. O, tu widać, że gry nie dotknęła cenzura. Staram się do tego, pomimo że recenzje są nieprzychylne, to ja się postaram podejść jakoś tak neutralnie, nie będąc uprzedzonym. Robię co mogę. Głosy z piekła. To jest właściwie jedyna rzecz, do której można by to teraz porównać, to Wolfenstein, z tym, że nawet w tym momencie ciężko, bo to pomimo, że oba to shootery w klimatach okołowojennych, to jednak tutaj Enemy Front pretenduje na realistyczny shooter, wiernie odtwarzający realia II wojny, gdzie Wolfenstein to była po prostu fikcja w owych klimatach. Nie zapominam o tym ani na chwilę. To dobrze. Ładne oświetlenie z tej karbitki. Gra chodzi na silniku CryEngine 3, znanym m.in. no oczywiście z Crysisa 3. Może nie jest to poziom Crysisa, ale ładna woda, ładne oświetlenie, niebrzydkie tekstury. W każdym razie prezentuje to, zdaje się, póki co wyższy poziom niż wcześniejsze produkcje CI Games z przedziału cenowego 1990. Zobaczymy, co będzie dalej. Z tego co czytałem, z tego co wiem, duża część misji rozgrywa się właśnie w okupowanej Warszawie. Kozera, Hawkins. A czy to jest pan Kozera? Lepiej późno niż wcale. Ja jestem Hawkins. O, tutaj, o, ładnie się zalewa nam ekran wodą. Tutaj, tego pana chyba widziałem wcześniej martwego, leżącego w okopie tam na początku, ale ładne gęby. Ładnie wymodelowane gęby. Okej. Oj, nawet moja postać mówi, nie jest Gordonem Freemarem. O, tutaj czyżbym widział żołnierza AK ze zdobycznym Schmeisserem MP40. Nie uprzedzając się, póki co jest całkiem przyjemnie. Mauser czy... Nie, chcemy... Prawy kontrol, matko. Tak myślałem. Nie Czemu tak dziwnie? Nie rozczaruje się? Dobrze. Mauser K98, tutaj sobie uzupełnimy amunicję. Wystarczy do niej podejść. Sprint, no i celownik. Potężny, majestatyczny, ogromny. Chyba że gra jest przystosowana pod niedowidzących. Nie żebym tu się pastwił. Po prostu się zastanawiam. Naciśnij T, żeby rzucić kamień. Okej. Was zum Teufel. Przynajmniej Niemcy mówią po niemiecku, to się ceni. Bayer taki a la Far Cry. Czy tu się czai zły Niemiec gdzieś? Zły Niemiec okupant?
Dobra, podbiegnijmy. Direct 11, teselacje, bajery. Was zum Teufel machen Sie hier meine Kamerady. Czy są jakieś takie stealth kille rzekomo widziałem? O, faktycznie. Wziąłeś jako zakładnika. O, fajnie. Można teraz na przykład oddalić się i zamordować złego Niemca. O, cóż. To jest wojna, kolego. Można nawet podnosić zwłoki. I jaki bajer, prawie jak Splinter Cell. Dobra, tu widzę następny pan zły Niemiec, okupant. Naciśnij F, żeby malować. A, PW. Fajne. Partizanen. Keine Partizanen, meine Kamerady. Gdzie ten drugi pan się schował? To świeci mi teraz słońce na monitor. Jeżeli ktoś grał w poprzednie gry CI Games, na pewno skojarzy dźwięk MP40. Z takich gier choćby jak... co by tu wymienić? W tym momencie nic mi nie przyjdzie do głowy. Mortyr, o! Na przykład Mortyr. Jest spory odrzut. Broń fajnie kopie. Niemcy szybko padają. Jakby nie ten obrzydliwie wielki chat i obrzydliwie wielkie hitmarkery, byłoby o wiele przyjemniej. No ale dobra, już. Załóżmy, że ja się w tym momencie strasznie czepiam. Co jest dziwne, postać się trochę rusza, jakby pływała. Tak puszczamy i oni się tak sunie. Tak ociężale jakby na łyżwach. Nie wiem, o co to chodzi. Może warszawskie chodniki są takie śliskie, ciężko stwierdzić. Dobra, otwieramy drzwi. Co nas tu czeka? Nic, żadnych niespodzianek. O, tutaj widzimy Niemców. Pewnie można to też przechodzić po cichu, się próbować skradać i tak dalej, ale... No, to tak jakoś nie specjalnie mi się to widzi. O. Überraschung. Jak na poziom ekspert, to jeszcze nawet ani razu nie zginąłem, nieprawdopodobne. Indekum. Niemcy nie są jacyś nieziemsko przebiegli. Raczej cisną się pod lufę. Co to kolega miał? MP40. A weźmy. Modele mundurów. Całkiem. Te detale. Czy trawa się ruszała? O! Trawa się nawet rusza. Czyli nie jest wcale brzydko. Jest całkiem. Typowa zakapiorska, zła, germańska morda. Można wysadzić? Można było. O! Gniazdo MG42. Czy da się go tam? Nie mam granatów. Niestety nie. O, tutaj jak zwykle Niemcy sprytnie lubią stawać obok wybuchających beczek oraz skrzyni z amunicją. Graficznie najbliżej mimo wszystko do Crysisa 3, może to nie jest ten poziom detali, oświetlenia i tak dalej, ale styl graficzny, styl oświetlenia i tak dalej mocno się kojarzy. A, tutaj Matrix drugowojenny. O, proszę, okupant pokonany. O, lubię takie bajery, kiedy na przykład a ten pan tu jakoś tak niefortunnie się... Ale? Tak dziwnie czepię tą MP40 sztywno, ale czepię, okej. Cóż, jak mówię, jak ktoś jest z Warszawy, to pewno wyłapie tutaj znajome miejsca i, tak powiem, poczuje się jak w domu. A to jest ten plus niezaprzeczalny z mety, że gra porusza ten temat, który do tej pory próbowała tylko bardzo nieudolnie poruszyć gra bodaj Uprising 44. To była wyjątkowym krapem, nie warta w ogóle wspomnienia. A tutaj cóż, na razie to jest takie profesjonalnym, o, a ten Niemiec tak wygląda, tu jakby chciał coś powiedzieć. Oj, zginąłem, no jakoś tak nie odczułem tego, że ginę, ale to może tak właśnie wygląda śmierć w rzeczywistości, ciężko stwierdzić. A tutaj póki co to jest, wygląda na takie 7 na 10. 7 z minusem. O, wolniej ładuj, wolniej. A! Uciekaj, bandyto. A, nie uciekłeś.
przed ręką, a właściwie kulą sprawiedliwości. Sobie uzupełnię jeszcze amunicję, teraz tu podejdę do tego drugiego momentu, trochę bezpieczniej. W sensie bardziej asekuracyjnie. A! Mamy go! Przydałyby się granaty, cholera, ale... A! Nie zauważyłem. Postacie w ogóle padają strasznie podobnie jak w Crysisie. Taki dziwny styl padania. Nie że sztywny, ale taki typowy. Dla CryEngine'a. Skąd? O! Tutaj nieźle ładujemy Niemców. Ładne animacje przeładowania. Z tym, że Mauser brzmi strasznie głucho jakoś tak. O, teraz brzmi dobrze. Może dlatego, że byłem ogłuszony poprzez te strzały? No nie wiem, ciężko stwierdzić. A, tu ogień zaporowy i wparzamy. Tutaj chyba byli przesłuchiwani powstańcy i mordowani. No, panie bandyto. Proszę się nie chować, zły Niemcy okupancie. Rób, co masz robić. Czemu wszyscy mają... Się tylko zastanawiam, czemu wszyscy żołnierze, skoro to jest Wehrmacht? Albo to nie jest Wehrmacht? To jest... nie, to jest SS Totenkopf chyba. Dlaczego noszą opaski z Hakenkreuzami? To chyba nie było jakieś takie powszechne... Nie wiem, no ale może ja się nie znam? Aha! O! Tutaj udało się uratować Farorza. Jest tam skrót, z którego możecie skorzystać. Tak? Idź już, synu. No idę. Zna Ok. ksiądz Kozerę? Czy go znam? Wychował się w parafialnym sierocińcu. A teraz ruszajcie, z Bogiem. Błogosławię was wszystkich. Okej. No to cześć. No cóż, nie wiem, czy wygraliście już, czy macie, może czekaliście na tę grę? Ja nie miałem żadnych oczekiwań wobec niej. Mnie w klimatach wojenno-strzelaninkowych zaspokoił już całkowicie Wolfenstein. Tak więc nie wiem, czy zawiedliście się, co sądzicie, czy recenzje mają rację, że to raczej jest bardziej słabo jak dobrze. No nie wiem. O, Musimy szukać kraty z zamkiem. nasi chłopcy. Te podziemia ładnie wykonane, te selowane cegłówki. O, możemy sobie wziąć Stena. Czy to jest Sten? To jakoś go tak dziwnie trzymie. Okej, to zobaczmy jeszcze, co nas tam czeka. Jest całkiem można popykać. Nie urywa dupy, ale też nie ma czegoś takiego jakiegoś wybitnie tutaj... Nie wiem, no ale dopiero jestem na początku. Tam czytałem, że rzekomo jest bardzo nierówne, że te misje w Warszawie są fajne, a potem jakieś takie ściepy pomysłów jeszcze z tych czasów, kiedy jeszcze współpracować się Games miał, o ile się nie mylę, nazywał się ten pan Stewart Black? Czy teraz coś mylę? Czy on był od gry Black? Albo był od gry Black i nazywał się Black? No nie wiem. W każdym razie gra pierwotnie miała wyglądać diametralnie... inaczej. Potem miała być czymś w rodzaju Far Cry'a 3 w realiach II wojny, a wyszedł z tego rzekomo taki miszung. No nie wiem. Na razie całkiem nie najgorzej. Wiesz, wszystko to jest, sprawia wrażenie takie delikatnie, takiego, to już może ja się czepiam, takiego jakiegoś polotu tutaj nie ma. Wszystko to jest takie trochę sztywne i umowne. Aczkolwiek nie jakieś wybitne słabe, no takie, nie wiem. Co ze mnie za recenzent? 7 minus, 6 plus na 10. Coś w tych klimatach. Trzeba pograć to duży, żeby jakąś opinię bardziej wiarygodną z siebie wydusić. Tutaj zrobimy jeszcze na koniec niespodziankę Niemcom. O. No i dobra, i to by było w sumie tą zakazaną mordą, troszkę zapadniętą w ścianę kończąc. No cóż, póki co wydaje się, że nie ma tragedii. Gra będzie jeszcze przeze mnie dzięki uprzejmości Petera Frytki męczona na live'ach. Tak więc zapraszam na live'y, na Hitboxa, link w opisie
I tymczasem dziękuję za uwagę i czekam na wasze opinie, jeżeli już graliście. Dziękuję, pysk, papa, chowcie się ludkowie.